Akhirnya hari Lebaran. Ini anak terlupakan, nah, juga baru ketemu, nah. Assalamualaikum, hai Mom, apa kabar? Semoga sehat selalu ya. Jadi saya mau siap-siap OTW ke rumah teman, mau silaturahmi karena udah lama nggak ketemu ya Mom sama teman lama, teman sekolah. Oke, ikutin terus vlog saya. Ini anak gadis mau siap-siap dulu, mau kondangan. Bundanya mau pergi silaturahmi, anaknya mau kondangan. Mana Umi? Hai Umi. Akhirnya masuk vlog juga. Umi, apa kabar? Baik. Baik. Umi nak ke mana, Mi? Kondangan. Kondangan. Oke. Iya, bridesmaid. Bridesmaid. Iya. Say hi dulu, Mi. Hai. Oke. Ikutin terus vlog saya ya, Mom. Masih dalam makeup aku. Sampai ada touch up. Teman saya lagi jemput. Akhirnya ketemu. Berapa tahun kita dak ketemu, Des? Sepertinya udah tiga purnama. Tiga purnama. Ini teman saya. Sudah lama nggak ketemu. Ya Allah, kangen nian. Sayangku. Langsing. Apa? Langsing. Oh iya. Iya. Terima kasih. Oke, kami mau OTW. OTW, sanjo-sanjo, silaturahmi ke rumah bestie-bestie kesayangan. Alhamdulillah sudah sampai di rumah Ida. Tutupan ini, ndak terima tamu dia ni caknya. Ini yang berapa, Ti? Lima porsi. Oh, lima porsi. Nah, ini berapa? Berapa lima porsi cak ini? Dua. 200. Ini kami ini kan belum banyak yang buka, Yuk. Jadi tumpeng, apa? Hari Lebaran. Minal aidin. Ini sudah berapa tahun dak ketemu? Ini nih, ini dah kami nih. Kami ini di Palembang nih lah ketemu. Kamu lawan musuh. Lah tahu nak wong nak ke sini, cubolah, ya Allah. Maafkanlah saya wong Betung. Ya, kami plok-plok terus. Jingok-jingok raya sekarang. Nah, itulah jaku. Agak berisi dikit. Iya. Cantik dia sekarang lah, baju kuning. Masuk vlog aku ye. Yati lagi dak jilbab. Makasih ya, Yuk, ya. Ya, aku dak apa-apa lah kalau sekali-sekali cak ini kan yang kamu. Setahun sekali jugo dah. Belum tentu pulo setahun sekali. Cak pemilu ketemu 4 tahun sekali. Iya, terima kasih. Oh iya. Cocok lah, Ma, rainyo kan. Ma, minum, Ma. Untung langsung viral, langsung banyak itunya. Tutorial cara menetak. Nah, ini cara menetak timun. Ini tekwan. Ini buatan Mami Ida. Mama Ida. Ini bukan buatan Ida, tapi mamanya. Mantul. Mama mana pernah mama buat bebuatan lagi. Mama dak tahu lagi cara masak. Ini yang buatnya. Bekas daki aku galo. Itulah nurut galo wong di rumah ni lantak kau. Nah, ini kita mau makan tekwan dulu. Mantul banget tekwannya. Oh, ada pala udangnyo pulo, nah. Iyo nian. Ini kita racik dulu tekwannya. Ini soun. Perasaan aku apa? Baru pacak ngeplok ini lah, nah, kan? Iya, baru pacak masak. Langsung ini rajin masak, ya. Kameranya. Jelas-jelas yang jangan ini. Ini cantik ini. Jelas-jelas dia narik itu yang paling. Memang marah lah. Oh iya. Aduh, mana? Dikit nian kuahnyo, Des. Tambah lagi. Ini udang nah, kuahnyo ni. Iyo. Udang. Oh iyo, aku ingat. Awaknyo malu udang, oi, udang. Oh, hobi udang dio ni. Itulah, itulah itu apo? Itulah laki aku ngawini aku. Biar dak bangkrut. Iyo, bener. Ube itu tadi tu mau makan udang. Oke, guys, kita makan. Tapi pempek itu galak kau, Des, pempek udang. Aku ingat pempek udang kau, Des. Kalau lebaran pasti ado pempek udang kan? Oh, Des. Cak itu tuh udang, cak itu. Enak, Des? Oh, mantul. Baca bismillah dulu, mangkok. Hah? Iya. Oke, kami mau makan dulu. Iya. Siapa? Yang tadi aku. Yanti. Emak. Mak. Mantul, guys. Enak banget. Super hot, super pedes. Mana tisu dia ni? Depan dak? Oke, baiklah, kita mau melanjutkan Sanjo ke rumah Mira, ke rumah teman berikutnya. Ikutin kami terus. Ikutin kami terus ya. Nyari THR. THR. Mamak nak nyari THR ini. Ke daerah apa namanya? Bukan nyari THR. Kami ni nyari ke Dah. Ini kalau ada jodoh-jodoh yang mau ini single, single parent. Single parent, boleh. Boleh. Nanti saya kasih link, link WA. Masih di situ. Jadi ya. Jadi maluan dewek kamu KJB. Jadi maluan dewek ya itu kan. Iya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kila. Wih, cantik nian. Ah, kelas berapa, Kila? Kelas 3. Ah, kami lagi di rumah Mira, di rumah Sultan. Ah. Kak, kagek mondol kau lagi ya, aku nak. Ini dia, toke pempek ini. Mir, toke pempek. Ini bagi yang mau pesen pempek di daerah, apa namanya? Ini Merdeka. Daerah apa, Mir, namanya, Mir? 27 Ilir. Coba jingok tuh. 27 Ilir. Jalan Temon. Jalan Temon. Mbak iya sing full senyum sayang. Mir, kita kalau anu. Ini anak ketinggalan, ini anak terlupakan, nah, juga baru ketemu, nah. Rindunya ada. Iyalah, lah lama dak jumpa, cak pemilihan presiden 5 tahun sekali. Iya, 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 iya. Mira kan dak galak pempek, yang cak ini pempek ikan, dia pempek dos. Lapar, Yuk. Ya Allah, Yuk. Nunggu di mobil 2 jam. Oh, terus? Di jalan 2 jam. Makan, makan. Ya. Silakan, ayo ngangap lah. Pempek. Cak mano sih makan pempek coba? Dicelup. Ini ya. Terus? Hirup. Oh. Agak diajari itu. Dia kan gila konten. Tripod. Itu kan ini kan pacak di Agek gantian Ida pulo diedit, situ. Eh? Iyolah, Mir. Dihilangke suaronyo. Nah, suaro aku. Oh, iyolah. Agek keno tuntut pulo aku nah. Desi nah. Nah, itu. Goodbye visa. Katanya. Oh iya. Kami berdua Mira, hobi ngatoi. Hobi ngatoi, ya. Gosip. Biologi. Tinggal. Ih, galak nian ngolai ko Desi. Iya, galak nian. Udah dak minta maaf dulu dengan ko Desi. Tapi Eh, Desi lah minta maaf. Tapi dia deket sama Febri. Banyak dosa sama Gustek. Lah, kau Iya, penesan dah nih. Gustek kenapa meninggal tuh? Menurut aku emang ada penyakit aja, ada riwayat ya. Penyakit asma. Dapat ya, ada? Pak Andre meninggal. Dapat. Iya. Jantung dia terakhir. Nikah ya? Apa? Nggak, ngantung, ngantung diri maksudnya? Jantung, oh, jantung, jantung. Oh, jantung gantung. Ajar kayak ngomong agak-agak manis-manis. Aduh, kamera. Jadi nggak be, kita lebaran be lagi, tak tahu kapan. Des. Ini kalah sebenarnya, Des. Kami mengucapkan. Dari aku. Tak sudah-sudah lagi kami mengucapkan. Dari aku itu kan, Mir. Iya, kita foto lagi, kita cak enak. Hah? Dari SMK PGRI. Anak asuh Pak Darno. Untuk apa, Pak Darno, eh? Pak Darno. Pak Darno, eh? Iya, Pak Darno, Pak Jum, eh? Pak Jum. Memang itu yang ingat. Iya. Yang lainnya? Siapa tahu ada, dikit katanya. Eh, siapa tahu ada. Kau nak nyari aku jodoh. Kalau aku ngomong cak itu nak dapat jodoh. Oh, iya, iya. Aduh. Eh, siapa tahu ada. Ya, sabit. Ayo kau ni dah. Dak guna kayo, eh, nemen kulit dak acak putih. Dak apa lah kau memperbaiki. A few moments later. Oke, sudah? Oke, kita mau pulang, guys. Balik ya. Lagi. Oke, bentar lagi kita sampai. Alhamdulillah selesai silaturahmi ke rumah teman-teman, ke rumah teman lama. Ini udah nyampe dekat rumah. Terima kasih, Bu Desi. Dak cak itu nian kalau. Makasih, Bu Ida. Ayo, dak usah dak ditutup ya, Rai. Alhamdulillah, ya Allah. Nak mampir dak? Iyalah, sore ya. Next time kita ketemu lagi. Kesian yang aku nak pindah, pindah. Iya, pindah lah kau ni. Kalau bintang limo, kagek ke. Oh, makasih banyak. Sampai ketemu lagi. Dadah. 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 Sampai ke Palembang lagi ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Bisa buka dari sini. Dah. Salam. See you next time. Dadah. Balik ya. Gak mampir? Nah, lain kali ya. Dah.